Asama leta nkoro kuperisinya bate koru Kisii County. Oyo mobwa abanyagetari aba bakorete gasikoro 2020 bagatenenirwa. Bana abanyagetari baetu personal numbers ne serikali. Lero gandure no mogoko gochega Public Service Board tuarangire tuguno mugavana wito Paul Simbarati tuagokire kiaro toiranirie gasi. Amen. Tuabere togochande asama tukamange ortu agateni tuwegasi abande toko nchinyanya to nchivakado tuareze family chetu. Lakini bono yo tuagokire mugavana uturangeri otoiranirie gasi. Ogosaba kuane noko Ati station chiri tuare gokora ni kware gokora kegogi kware gokora mara ni kware gokora nyacheki atoira ni orore body atoira ni ororo togendera cover service chiri tuare cover kera kurutu ateni tuwe gasi nobody has been replaced there bona chi place na chi nafasi chiri vacant ntubane body atoira ni oro ntore ready tokore gasi togendera gokonya bananchi neba mambi.